Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, trabaho sa Social Security System Naga, normal na giraray matapos ang bomb threat kasudma. Computer system sa City Hall kang Naga nagkaproblema, nagkaper ang opisina, mano-mano ang trabaho. Person of interest sa paggagadan kang sarong aki sa Garchetorena, Camarines Sur, luway-luway, pinaghahanap. Estudyanteng may kasong 2 counts of statutory rape nasa custody kang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office. Diyos mahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Nasibot ang mga otoridad kan suudma matapos na mag-report ang opisina kan Social Security System sa Naga na may bomb threat subuot sindang naresibi. Huli kay ni tulos man nagresponde ang mga taga-Explosive Ordnance Division kan PNP Naga asin Camarines Sur. Ang detalles aramon sa report ni Melvin Machado. Balik na sa normal operation ang opisina kang Social Security System Naga matapos na respondihan kasudma kan PNP Explosive Ordnance Division K9 Unit EOD Camarines Sur Police Provincial Office. Huli sa report na igwang masabog na bomba kasudmang hapon. Susugi Police Major Joe Villonar, Station Commander kang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office matapos ang ginibong paneling kang EOD asin masiguro na salbado ang lugar, tulos man pinabalik sa saydang opisina ang mga empleyado kang SSS Naga. So after paneling, yaan man naman sa itong city director. So after paneling, mga 4 p.m. natapos and it turns naman negative. So mayo man ko yan naman nakuha akong ano pa man. Nagluwas man sa investigasyon kan PNP Naga, nahali sa opisina mismo kang SSS ang impormasyon na igwang bomb threat na iyong ipinasa sa saindang mga opisina sa probinsya sa Luzon. Ito naman information na to sa pag-iimbestiga ta kaswapon. Nakuyanta na itnipalan na bomb threat na ini is ang information haling nasyonal. Luzon-wide pigset sa mga SSS manager na igwaning pasasabugo na building at 3 p.m. Kaya nagkaigwa man sila precautionary na baka nga ni totoo kaya nag-apot sila din sa PNP. So not necessarily SSS Naga? No, yes. Ang duman naman sa email, sa information, maman sinabi na SSS Naga. Maman tinutukoy. Kailang, siyempre, nagkuyan man si management dyan na kuyan, gabos na lang. Kasi simultaneous kaya si-send kang email. Okay, kang main inda, kang main sa Patanid gunyan kang Naga City Police Office kun igwa kang kaparehong insidente. So number 1, ang dapat gibuhon, maging kalmado lang. Okay? And number 1, next is kay po nidang mag-upload ng PNP, tanganing matawag sila ng asistensya. Minsan ang PNP, tanda nila ko paano i-handle ang mga sitwasyon araw kaniyo. So, and yun lang, mag-question na, kalmado, magluwas, luway, and kung pwede nga gumamit sila itong inapot ng white lie na kuminsan day pagsabihon na may bomba kasi baka mag-cause ng panic lalo na diba sa may mga nervyosong tao. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sinigurma ni Police Major Joe Villonar, Station Commander kan Police Station No. 2, na igwasindang pinagpalakop sa mga opisina na sakop kan sa ibang istasyon nin hotline number na iyo ang aapudan in kaso kaipuhan ang responde kan kapulisan. Yes, ginigimo tayo yan, iglis sa tuyang sa PS2 na nasakupan kang Police Station 2, ginigimo tayo na gabos na mga establishment, gabos na kanto. Nagdudukot kita, nagpapaskil kita kang Police Station 2 hotline. Bako lang po Police Station 2, kaya ba na po ang Naga City Police Office. So, number 1, gibuhon po ninda, tanganing maiwasan ta kung talagang igwaman. Padagos sa mga bareta, computer system kan lokal na gobyerno kan Naga nagkaigwanin problema. Transaksyon sa nagkaperang opisina apektado. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Padagos sa pinagsususugunyan ka mga IT expert kang lokal na gobyerno kang Naga ang naging kausa o rason kung taano tanawaran subuot access sa mga files kan mga computer ang bilog na City Hall kanakali subot na Domingo hasta kasuudma. Sa meeting, nagkapirang rason ang inilatag kinaga City Mayor Nelson Legacion kabali digdi ang infected attachment asin unsupported OS. Nagdesisyon man subot ang mga IT kang LGU Naga na mag-disconnect muna. Hindi kaya ma-determine kung ano si main cause ka ito. Pero base sa presentation sa MUYA kan technician si Mike Araman Digdi, baad niya igawang infected email attachments na nabuksan. Pwede man ngayon na igawang malicious links na pig-click nabuksan. As in, dahil duman may mga nagka-arapektuhan na files. O kaya igwa ngayang bad niya igwang USB na pig-insert sa drive. Itong USB infected na. May nabanggit pa digdi na unsupported OS, etc. So, di man talaga ma-ascertain kung ano si main reason. Basta't nanotara na lang kan Domingo na day na nakaka-access kaya nagdesisyon si satuyang mga experts on the matter IT na i-disconnect mo na. Huli kang nasabing sitwasyon, may mga transaksyon sa nagkaperang opisina sa City Hall ang apektado. May mga transactions na apektado. Halimbawa, duman sa City Assessor's Office, dahil na maka-access sa files ninda. And therefore, kung ma-request ka ng certification, dahil mo na yan maitatao. Itong sa kuyan, halimbawa sa Treasurer's Office, mas manual mo na sila. Puon kasudma, ginibo naman ang restoration sa computer system kang City Hall kung say nasa 80% na ang na-restore asin ngunyan na aldaw, posibleng nasa 90 hasta 95% na ang na-restore. After man ka ito, nagsagibon in restoration effort. So, we were told during the presentation na 80% restored na. That was yesterday. Pero may mga ongoing pa na esfuerzo after ka itong meeting. So, I suppose na baad around 90 or 95% and hopefully within today and tomorrow, baad okay na po siya. Si nabanggitan ta until Friday, we will make the necessary announcement in kaso mas amay na maibalik ta na si serbisyo. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kaipuhan kan lokal na gobyerno kan Naga nin 15 milyones pesos para ipambakal nin bagong units nin computer para masiguro na dai-ini magkakadiferensya. Susug kinaga City Mayor Nelson Legacion, kaipuhan naman subot maribayan ang mga computer na 10 taon ang ginagamit sa mga opisina kan lokal na gobyerno kan Naga. Mukhang mapipiritan kita nin gumasto. So gastusan na naman po yan. Ang sinasabi po ninda, ang mga IT experts sa around 15 million ang kaipo. So 15. So kan mabanggit po yan, si Frank dahil nagigirong. Sa iba pang bareta, kung kansuod garopila sa pelikula ang sitwasyon sa Commission on Election digdi sa Siyudad ng Naga. Para sa enot na aldaw kan voters registration, sa ikaduwang aldaw nagbawas na ang nagpipila para magparehistro ang voters registration. Ang madurar hasta sa petsa 30 kan bulan ng Setyembre. Sa pagbabalikan newsbreak, mga testigo na matukdo sa persons of interest sa pagkagadankan sa rungaki sa Garchi Torena, Camarines Sur, kinakaulay na kan PNP. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office.
Newsbreak. Love mo, i-shout out mo. Happy birthday to my to my wife and my daughter and my son. All of you. I love you all. I'd like to shout out for my family, friends, and my wife. So yeah, happy Valentine's. Happy Valentine's po sa Gabos na maabot na February 14 and hi din po kay Mami. Hi, Mama. Shout out po sa crush ko. Woo! Para sa iyo ni. Shout out po sa family ko sa Dubai. Sana po mag-ulit na ako. Miss ko na po ako, nahihibi ako. I-shout out ang iyong jowa, magulang, kapatid, katropa o kahit sino malaking bahagi ng buhay mo. At kung mapipili namin ang shoutout mo, sagot na ng Flowers and Beyond Naga ang pa-flower bouquet sa lalabs mo. Love mo, i-shout out mo. Mapapanood ang Valentine shoutout sa One Media TV48 Naga Newsbreak mula Lunes hanggang Biyernes ng gabi. Hatid sa inyo ng Flowers and Beyond Naga Flowers and Gift Shop located at Taal Avenue, Naga City with branches at Robinson's Place Naga and Vista Mall. Love mo, i-shout out mo. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kinumpermar ni City Councilor Omar Buenafe na luway-luway nang nagdadakulan sa indang naririsibing apod o sumbong mapadapit sa mga personang imbuelto sa ilegal na droga. Ang sumbong ipinaagi sa hotline number kan isumbong mo and pusher Naga City Anti-Drug Council kung saan si City Councilor Buenafe ang namamayo. Sa inot, tikit pa, pero ngunyan nagkukuya na, nagpipick up naman. Kaya mga tulungnya sa Rumal daw, minsan mayo, pero in time, pagka dadakul talaga, saruin sa mga indikative. Sa satuyang police report, tulong testigo ang kaputnunyan kan Garcia Torena Municipal Police Station na pwedeng makapagtao nin pahayag para maitukdo ang person of interest sa pagkagadan kan 11 anyos na aking babae sa barangay Tamiawon kan nasabing munisipyo. Susog ki Police Executive Master Sergeant Elugio Biando, dinarana kan forensic team ang bangkay kan biktima sa poblasyon kan Garcia Torena, Camarines Sur para sa pagpapadagos kan investigasyon. Tulo po ining akin na ko yan, subot may nahiling sinda na yung man talaga ang nahiling na maniklom na yung nagtukad, pero dahil po siguro kung hindi pong pigkuya sa mga medyo mga minor pa po ini. Sa iba pang police report, nasa kustodiya ngunyan kan Police Station number 2 ang 20 anyos na soltero, estudyante asin residente kan Barangay Concepcion Grande, Syudad ni Naga, na may kasong 2 counts of statutory rape na may piyansang tig 200,000 pesos ang kada sarong kaso. Susuki Police Station 2 Commander Police Major Juvil Yunar sa indang ibabalik sa korte ang warrant of arrest kan sospek asin mahalat na sanakan iluluwas na commitment order kan korte para mailipat sa BJMP ang akusado. Documentation sinadakop ta and ibabalik tayo sa court. And bahala ng court kung ano ang disposition nila, kung magtawag sila ng commitment order, tanganing malipat na siya sa BJMP. Sa iba pang bareta, 12 kadagdagan na doktor ang pinag-deploy kan Department of Health Bicol sa Irarom kan Doctors to the Barrio Program orog na sa mga rural health units. Obheto kaini na mabugtakan ng mga doktor ang mga lugar na dipisil maabot para maitaw ang medical service. Kansuod mga pinanginutan ni Undersecretary of Health asin concurrent Regional Director Dr. Nestor Santiago Jr. ang oath-taking ceremony para sa Doctor to the Barrio Program. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mike Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini ang One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Love mo, i-shout out mo. I love 10 Atlas. Happy Valentine's. This month is Fib Ibig, araw ng mga puso, araw ng pagmamahalan. Shout out nga pala sa mga pamilya ko, sa mga friends ko, sa mga classmates ko. Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Ngayong buwan ay araw ng pagmamahalan, araw ng mga puso. Kung kaya tayo magkaisa, i-share ang pag-ibig. Feb Ibig. Shout out po kay mama ko. Happy Valentine's po. Shout out sa si Ikam Vizcas. Happy Valentine's. And sana makapasa kami sa first quiz namin. Happy Valentine's from 9 Rocco. Sana
And good luck sa upcoming festival sa Kamhay. And happy Valentine's po, Sir Robert and Ma'am Janelle. From 9 ako, we love you po. Bye! I-shout out ang iyong jowa, magulang, kapatid, katropa o kahit sino malaking bahagi ng buhay mo. At kung mapipili namin ang shoutout mo, sagot na ng Flowers and Beyond Naga ang pa-flower bouquet sa lalabs mo. Love mo, i-shout out mo. Mapapanood ang Valentine Shoutout sa One Media TV48 Naga Newsbreak mula Lunes hanggang Biyernes ng gabi. Hatid sa inyo ng Flowers and Beyond Naga Flowers and Gift Shop located at Taal Avenue, Naga City with branches at Robinson's Place Naga and Vista Mall. Love mo, i-shout out